If this works. Okay. We have something here. See if this works. Okay. Okay. Something here. Something here. Okay. Label, you're connected. I see you. I know, and every- yeah, you're on. It's on. It's on. Right. Um, okay. let me- Welcome, everybody. Those who are on. Going to start in a few moments. Okay. Very good. I see everybody's moving over. Oh, there's 47 people on, so we're good. Okay, we're going to start in just a few moments. Please bear with us. It's some technical difficulties. Um, You could change whatever you want. Amazing. Okay. Very good. Welcome, everybody. Have the Zoom. Huh? I don't have the Zoom open with me. No, I want to see. You want it? You want it on? I have it here. Okay, sit, sit, sit. Welcome, everybody. What happened over there? I put off the sound. Who's using sound? Okay. Sorry for some technical difficulties. We tested this and it was supposed to work and it worked the other day, but it didn't work now. So we couldn't use the live link, but we're here and we are so happy that you're here with us. Um, a bar mitzvah is a special time, which usually is celebrated with family and friends. And we're so lucky that we have so many friends and family from locally and from all over that want to share with us in the שמחה. So welcome. And we will begin tonight with Havdalah. I'm going to ask anybody at home that is watching and is joining in with us, the men, if you can please put on a yarmulke while you celebrate with us this special occasion. We're going to make Havdalah, and Menachem Mendel is a bar mitzvah boy today, and he can make Havdalah. So he's going to make Havdalah for us. Stand up over here. Good luck, come around. Maybe better. Keep it still. Open. Okay, go ahead. Nice and loud. הנה אל ישועתי אבטח ולא אפחד כי עזי בזמרתי ויהי לי לישועה ושאבתם מים בששון מעייני הישועה לאדוני הישועה על עמך ברכתך הצלה לאדוני צבאות עמנו משגבנו אלוהי יעקב סלה אדוני צבאות אשרי אדם בוטח בך אדוני יושיע המלך יעננו ביום קראנו. Together we'll all say, ליהודים היתה אורה ושמחה וששון ויקר כן תהיה לנו. ליהודים היתה אורה ושמחה וששון ויקר כן תהיה לנו כוס ישועות ששון בשם אדוני אקרא זמרו לרננה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מיני בשמים. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מיני היש. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המבדיל בין קודש לחול בין אור לחושך בין ישראל לעמים בין יום השביעי לששת ימי המעשה ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול. אמן. Oh, אַ גוטע וואָך, אַ גוטע וואָך, everybody. Move that away. For many years, every time a bar mitzvah boy or a bar mitzvah boy's parents would send in a note to the Lubavitcher Rebbe that they are having a bar mitzvah, the Rebbe would send back a letter of greetings, a letter of Mazel Tov, and we have with us a copy of the letter, and we are sure that the Rebbe's brachas are also over here given to Menachem Mendel in honor of his bar mitzvah. So we're going to stand up to read this letter. You're welcome to stand up as well. ברוך השם, Brooklyn, New York. אברך שיחיה, שלום וברכה. במענה על ההודעה על דרך היכנסו לגיל מצוות. הנה יהי רצון מהשם יתברך, אשר מבן 13 למצוות יגדל לבן 15 וכולו, כפסק המשנה, אבות פרק ה', ויוסיף התמדה ושקידה. בלימודי בתורה, בתורת הנגלה, וכן בתורת החסידות, ויהדר בקיום המצוות, והשם יתברך יצליחו, להיות חסיד ירא שמיים ולמדן, בברכה, and the Rebbe's holy signature. The translation in English, by the grace of God, Brooklyn, New York, greetings and blessings. In response to the notification about your entry into the age of mitzvahs, may it be God's will that from 13, the age at which one is obliged to observe the mitzvahs, you'll grow up to 15, the age for study of Gemara, and so on, as determined by the Mishnah in Avos chapter 5. May you increase your persistent diligence in your study of the Torah, both in Nigla, the revealed plane of the Torah, and in the teachings of Chassidus, and may you perform the mitzvahs with loving attention. And may God grant you success in your efforts to become a chassid, a God-fearing Jew, and a Torah scholar with blessings, the Rebbe's signature. Okay, guys, get sit down. We have the music ready. Don't press it yet, I'm going to introduce it. We're going to go straight into the Maimer. The Maimer is a Hasidic discourse that is customary for a bar mitzvah boy to say at his bar mitzvah. The Maimer basically talks about the mitzvah of putting on tefillin and the uniqueness of putting on tefillin, and how tefillin brings down a very special divine energy from Hashem, from above, that is able to be done through tefillin. And that is one of the ways the bar mitzvah boy prepares for his bar mitzvah, through learning the special uniqueness of the mitzvah of tefillin. I'm going to move the camera. Actually, after the niggin. Okay. If you know the niggin, please sing along. Ay, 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 ay. Ay, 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 la, da. Ay, la, da, ay, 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 la, da, ma, da, da, ay, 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 la, da, ay, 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 la, da, ma, la, da, ay, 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 ay. Ay, ay, la, da, ay, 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 la, da, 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 ma, ya, da. Ay, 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 la, da, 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 ay, ay, la, da, ay, ay, la, da, ya, da, da, ya, da, ay, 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 ya, da, ay, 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 ya, da. Ay, la, da, ma, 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 ay, ay, la, da, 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 ma, ya, da, ma, ya, da, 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 ay, la, da, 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 ay, la, da, ma, la, da, ya, da, ya, da, ya, da, ya, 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 da, ya, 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 da. Ay, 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 da. Ay, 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 ay. Ay, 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 da. Ma, ya, ma, ma, ma. Okay, give a moment. We're just going to move the Camera closer. See Menachem Mendel closer. We're going to have a slideshow during this, but because of the way the technical difficulties that we had, so the slideshow is not going to work. But if you know any Yiddish, try to listen in. Go ahead, Isa. Isa Melech Rabbi Lazar Mer Yisrael Bnei HaKadosh Baruch Hu Rebbeinu Shalom writes Anu Ligia B'Torah Yom V'Layla V'Lein Lanu Pnai Yin Tag Tzayber Rebbeinu Shalom Mer Vilen Harvin and Torah Tog Menach Daber Mer Haben Nikain Tzayt Damar Lam HaKadosh Baruch Hu Taimu Shalom Aliyanu Aleichem Ki Ilu Atem Yigim B'Torah Yom V'Layla Zok David Zu Yidin Zayt Mikayim Mitzvah Tefillin Wer ich euch verrechnen, weil ihr wollt haben in Torah Tag und Nacht so nicht verstandig, was ist der Inhalt von Mitzvah Tefillin, was feiert der Torah, und was ist die Sache von zwei Jahren Tefillin und Torah, einer zu und zweiten. Nor der Inyan is, es steht doch, man geht Rav Yaakov Chukush Bat Av Yisrael, sagt der Medrash auf dem, yesh mi shehu mitzav lachem la'aseh tefillin eisa, HaKadosh Baruch Hu mashu eisa, Amr li Yisrael la'aseh shenemar, magad Rav Yaakov Chukush Mishpatav Smaran einer, was heißt andere zu tun, was er allein tut nicht, aber die Oberste, was er allein tut, heißt der Juden zu tun, wie er steht, magad Rav Yaakov Chukav Mishpatav, als seine Dvarim Chukav Mishpatim, was er allein tut, sagt der Juden zu tun, und Schaffen mashu eisa is, weil der Dvarim hat der Oberste soll tun Mitzvahs durch dem, was jeden tun, die Mitzvahs seien sie geheim, als der Oberste soll tun, die Mitzvahs kommt doch aus, als durch dem, was jeden lehnt Tefillin, seien sie geheim, als der HaKadosh Baruch Hu soll sein, man nicht Tefillin. V'hine Amar Razal, Tefillin der Maram Maxibu, V'mika Amcha Yisrael, Goyacha Ba'aretz, als der Oberste Tefillin steht im Mal von jeden, als sie seine Goyacha in Ba'aretz, kommt doch aus, als durch dem, was HaKadosh Baruch Hu maniach Tefillin, werden jeden größer, clever in der Indien, es steht doch, es gibt mir ein Katschacham Mishamayim, und Baruch Amcha Yisrael, weil es steht doch, Ramakugayim Avayas, Luis Baruch is Meraimam, der Haibim von Feld, der Metzadas Mose is, Im Chatas Amat Tibulai, Verabba Pasha Batasalai, Vim Tzadakta Matita Umam Yotcha Tikach, und alle anderen ist Alien Tachteinem Seinen Kula Kamei Kla Mamish Chashive. Und wie es steht, kann es Shmuel Vader, Shmuel Vader, Hecher vom Welt, nur bloß Heidei sie von Aara von Shmuel soll Erd, wie Shmuel und das ist, was es steht, Katzolik HaKadosh Baruch Hu Leila, das meint, wenn der Chayus von der Aara, wenn es da Mala Mala, zu der Beginn von Atmos, und damals seien der allermeisten der Teufels Malkeim, und der Anhager von der allermeisten Beginn Shena Kaviyachol, also wie ein Mensch was schlaut, und sicher, wenn es da von der Kli, was das ist der Gott, das sei Mokka B'Sherish, und es bleibt über bloß der Kayach Adimian, was das ist, bloß Arishim, was der Vers steht, bei Yikatzki Hashem Havaya, und es steht, oder Lamatishan Havaya, also soll sein, der Gila Aaron Sefer Baruch Hu in Chachman Chesed, und der Beginn von Atzmasai Mahosai Yisbarach Chayda V'Atzma, und es soll sein, Yarpanav, also soll Meir sein, dem Yisrael Tzainai. Und das ist durch der Hamschacha von Torah Mitzvahs, was das ist, und was das ist, was sie steht, habe ich mir einmal Yashkif, Amen, Kachacham, Mer Shamayim, was Shamayim ist Shamayim, was das ist Bechinas HaTorah, welche zugehören zu Mayim, wie es steht, Heikat Samil Cholamayim, was das geht, Bechinas HaTorah, und damals ווען זיין וברכתם כל ישראל, ווייל דורך אט די בחינה וועלן מיר עם בני ישראל געזען ווערן פאר די אויבערשטן פאר א דבר חשוב, ווייל די עיקר השגה און גילוי איז דורך תורה, און תורה איז ביי אונז בהתכללות וואס דאס איז די פסוק זאגט נפקדו השמים ואראה מראות אלוקים, וואס דאס איז די בחינה פון אספר לאריה המאירה, אז דורך די בחינה פון שמים וואס דאס איז בחינה פון תורה, זעט זיך פאר די אייבערשטער כביכול ווי איינער וואס קוקט דורך א לייכטנדיגן פארגרעסער גלאז, און דעמאלט זעט זיך די זאך א גרעסערע און בעסערע ווי אן די גלאז, אזוי אויך דורך די הבטה והשקפה בבחינת התורה זעען זיך אידן וואס זענען מקיים תורה פאר די אייבערשטער בבחינת שבח וגדולה, און דאס איז מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, אז זיי זענען ממשיך די בחינה פון אחד אין ארץ, אז עס זאל שורה זיין און מתגלה ווערן בחינת הוויה אחד אין ארץ התחתונה. וביאור הענין מעלת התורה, ווען מען דארף פארשטיין פון מאמר רז"ל פעמים שקדמה תורה לעולם, וואס דער פשט פון קדמה מיינט ניט קדימה אין זמן, ווייל זמן און מקום זיינען דאך ביידע מחודשים, און פאר בריאת העולם איז דאך בחינת הזמן אויך ניט געווען, נאר קדימה מיינט קדימה מלמעלה, אז תורה איז העכער פון וועלט, ווייל דער שורש און מקור פון עולמות איז פון בחינת מידות, ווי עס שטייט ששת ימים עשה און עס שטייט ניט בששת, נאר די ששת ימים זיינען דאך די ששה מידות עליונות, און ששת ימים עשה מיינט אז די ששה מידות עליונות זיינען נמשך געווארן בחינה פון עשייה, וואס דאס איז דער אנפאנג פון עשרה מאמרות איז בראשית, וואס דאס איז בראשית, און בשעת בראשית איז על דרך ווי עס שטייט עולם חציו יבנה, וואס אין דער זיינען דא צוויי פירושים, איין פירוש אז בכדי עס זאל נתהווה ווערן עולמות, און דאס דורך מידת החסד, ווייל אט די מידות אזל לכולהו יומין, און דער צווייטער פירוש איז אז מען דארף ביי די מידת החסד, על דרך זה בראשית בראשית, וואס דאס איז בנין המידות, כדי עס זאל זיין א מקור אויף עולמות בי"ע בריאה יצירה עשייה. אבער די תורה איז קדמה לעולם, ווייל אורייתא מחכמה נפקא, אז תורה נעמט זיך פון חכמה, און בחינת מוחין זיינען אינגאנצן ניט שייך צו די עולמות, און אויך ווען ס'איז ניטא צו וועמען צו משפיע זיין א דבר שכל, קען זיצן פאר זיך און טראכטן השכלות. אנדערש איז אבער בחינת המידות, על דרך משל מידת החסד, אז ווען ס'איז ניטא צו וועמען משפיע זיין טוב וחסד, ווערט דאך די גאנצע מידה בטל און אזוי ווי זי וואלט אינגאנצן ניט געווען, אזוי ווי מיר געפינען ביי אברהם אבינו והוא יושב פתח האהל ככל היום, וואס דאס וואס ער איז געזיצן פתח האהל און געווען ווייל ער האט געזוכט ארבע שמים בכדי ער זאל האבן צו וועמען משפיע זיין חסד, ווייל א מקבל פארלירט זיך אינגאנצן פעולה פון משפיע. על דרך זה ווען מען פארשטייט למעלה וואס עס שטייט זכור רחמיך וחסדיך כי מאלים המה, אז די בחינה פון רחמים וחסדים האבן א שייכות צו עולמות, און ווי אויבן גערעדט אין דער ענין פון כי אמרתי עולם חציו יבנה, און ווי מען האט געטייטשט אז מען דארף ביי מידת החסד, ווייל אן התהוות העולמות דארף מען דאך די מידת החסד, ווייל מיט וועמען וועט ער טאן חסד? און דאס איז וואס דער עץ חיים הויבט אן כשעלה ברצונו הפשוט להיטיב לברואיו, וואס דאס איז מצד טבע הטוב להיטיב בבחינת השפעת החסד וואס ווערט נמשך פון בחינת כי חפץ חסד, וואס השפעת חסד איז דער חסד שבחפץ הוויה, אבער די בחינת מוחין איז ניט נמשך געווארן אין בריאת העולם, און כאטש די רז"ל זאגן בעשרה דברים ברא הקדוש ברוך הוא עולמו בחכמה ותבונה ודעת, און אין ספר יצירה שטייט בשלושה ספרים כו' בספר ובסיפור, אז ווי עס רעדט זיך אין מאמר שופטים. א ספר מיט א ו' איז חכמה, און ספר אן א ו' איז בינה, אזוי ווי א סופר וואס שרייבט א ספר, פונדעסטוועגן דאס וואס ווערט נמשך אין די מידות איז דאס נאר בחינת מוחין שבמידות, אבער ניט מוחין בעצם, אבער היות בחכמה נפקת איז דאס פון מוחין בעצם, דערפאר איז 2000 שנה קדמה תורה לעולם, וואס דאס איז עולם פון חכמה, עולם פון בינה, וואס דאס זיינען די בחינה פון מוחין, זיינען זיי העכער פון עולמות וואס איז מידות, און דאס איז 2000 פון לשון הלכה. וזהו שאמר רבי אליעזר, אמרו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא רוצים אנו ליגיעה בתורה, ווייל דורך לימוד התורה וועלן זיי ממשיך זיין בחינת מוחין אין מידות, און דאס איז א מעלה גדולה ונפלאה, אבל אין לנו פנאי, מיר האבן ניט קיין צייט. זאגט צו זיי דער אייבערשטער, תקיימו מצוות תפילין מה לי אני עליכם, כאילו אתם מקיים התורה יומם ולילה, ווייל דורך מצוות תפילין איז מען ממשיך אז עס זאל זיין הקדוש ברוך הוא מניח תפילין, וואס דער פירוש פון הקדוש ברוך הוא איז זון דאצילות, ז"א מלכות דאצילות, וואס ז"א איז קדוש און מלכות איז ברוך. ווי ס'איז באוואוסט ווען דער ענין פון יום און לילה, אז קדוש איז יום און ברוך איז לילה, וואס דערפאר שעת די מלאכים האבן געזאגט קדוש, האט משה רבינו עליו השלום אויפן ראנג געוואוסט אז ס'איז טאג, און ווען זיי האבן געזאגט ברוך האט ער געוואוסט אז ס'איז נאכט, אבער די ענין פון הקדוש ברוך הוא מניח תפילין איז די המשכה פון מוחין מידות, וואס דאס מיינט בחינת מוחין בעצם, און דעריבער איז א קטן וואס איז נאך ניט געווארן 13 יאר איז ער פטור פון תפילין, ווייל ער ווערט ניט אנגערופן איש און האט בלויז קטנות המוחין, נאר ווען ער ווערט א בן י"ג שנה ויום אחד, וואס דעמאלט ווערט אז ער ווערט ער א איש, וואס דעמאלט דורך הנחת תפילין איז ער ממשיך אז זאל זיין הקדוש ברוך הוא מניח תפילין, און איז פון דעם פארשטיין אז דער ענין פון תפילין של מעלה איז המשכת מוחין בעצם, קומט דאך אויס אז דאס איז איין בחינה מיט דער ענין פון לימוד התורה, און דערפאר זאגט ער קיימו מצוות תפילין מה לי אני עליכם כאילו אתם מקיימים התורה יומם ולילה, ווייל דורך תורה טוט מען אויף דעם זעלבן ענין ווי דורך לימוד התורה, און דאס איז וואס ער זאגט כאילו, וואס דאס ווייזט אויס אז איז ניט ממש די זעלבע זאך, איז עס ווייל דורך יגיעה אין תורה וואלט נמשך ווערן מוחין אין אוויר העולם, דערפאר זאגט אז הגם דורך תפילין ווערט המשכת מוחין משורש ומקור המהווה העולמות און ניט אין אוויר העולם, פונדעסטוועגן מה לי אני עליכם כאילו אתם מקיימים התורה יומם ולילה בחינה עולם שלמטה. איי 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 איי.